Kati madani alepeleka zoma ipeni makubia kuti tikamana ndiyagalaza ichi timasaimirana kuvomerezana kuti aliko kapena kulipo ndekufikira nthawi inoyo tapempha adindo athu amene ali chitetezo athu kuti apange communicate ndi ofisi ya DC kudzera kwa adisi athu a local department even a police commission of police China chingine chani kutsatira mmene zakhalira mpaka dama. Ineyo ndikukhulupirira kuti ngati nzika yozindikira ya udindo wake chilungamo chiyena kuyenda nthawi zonse ngati madzi. This is a national crisis ikukhudza wina aliyense sikuyang'ana mbali angakhale atsogoleri achitetezo onsenso tili mgawo limeneli. Ndinaona ngati kuti pofuna mtendere pofuna chimodzi akanangotilola liwu lathu litani limveke basi ife liwu lathu limveke ndi zimene ife tikupempha kuti zichitike tsiku la lero. Ndipo peza akunena kuti akambirane kale ndi office kutheka kunali miscommunication ku office kwa DC ndi a police ine zimene siningaziyange ine ndikungokamba zimene ine ndikuziwa ngati wachani waside ndipempha abale kuti ngatiatusa maplaka ndeti kuzoti mademo adani alipo ndingopempha kukhale bata ndi chani nditani koma atiuza kuti titani ndiwo kuchokera pati mkulu wa bungwe la SIDED sanaoneke pamalo ano anthu amafuso amenewo akubwera ndikuziwa kunena kuti zinaina kukhala choncho komano akubwera sikuti zipalibe and trust me in a few minutes akhala alipo malo pompanopa. What were the discussions with the police? The discussions I had with the police are that they have just communicated to us to say that the demonstrations have been cancelled. Unfortunately, I did tell them personally that we had a stakeholders meeting where we had proposed that our demonstrations to be on Thursday. Onanu ko anthu onanawo awo onanu ko utsi oilofikapo lobata ali kutiko lobata ali kufumu amboveka adiru nyumba utsi wamba kuveka mamuva wamboveka atwe Vamos
Kiti mademo adani alepeleka so ndani makubia kuti tikamana ndira galata ichi timasainiana kuvomerezana kuti aliko kapena kulipo ndekufikira nthawi inoyo tapempha adindo athu amene ali chitetezo athu kuti apange communicate ndi ofisi ya DC kudzera kwa adisi athu a local department even a police commission of police chita chingine chani kutsatira mmene zakhalira mpakadali pano. Ineyo ndikukhulupirira kuti ngati nzika yozindikira ya udindo wake chilungamo chiyena kuyenda nthawi zonse ngati madzi. This is a national crisis ikukhudza wina aliyense sikuyang'ana mbali angakhale atsogoleri achitetezo onsenso tili mgawo limeneli. Ndinaona ngati kuti pofuna mtendere pofuna umodzi akanangotilola liwu lathu litani limveke basi ife liwu lathu limveke ndi zimene ife tikupempha kuti zichitike tsiku la lero. Ndipo peza akunena kuti akambirane kale ndi office kutheka kunali miscommunication ku office kwa DC ndi a police ine zimene siningaziyange ine ndikungokamba zimene ine ndikuziwa ngati wachani waside ndetipemphe abale kuti ngatiatusa maplaka ndetikuziwoti mademo adani alipo ndikungopempha kukhale bata ndi chani nditani koma atiuza kuti titani ndiwo kuchokera pati mkulu wa bungwe la SIDET sanaoneke pamalo ano anthu amafuso amenewo akubwera ndikuziwa kunena kuti zinaena kukhala choncho komano akubwera sikuti zipalibe and trust me in a few minutes akhala ali pamalo pompanopa. What were the discussions with the police? The discussions I had with the police are that they have just communicated to us to say that the demonstrations have been cancelled. Unfortunately, I did tell them personally that we had a stakeholders meeting where we had proposed our demonstrations to be on Thursday. They